Azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, azul d aḥmayan fell-awen. Azul i Leqbayel. Anda ma llan. Ama di tlemmast, ama di tɣemmar n ddunit kamel. Neɣ akken tettwalim, akken teẓram, twalam akk d acu iḍerrun. Aṭas n leǧnas i iɣaḍ lḥal, neṭqen-d i lemɛawna, am l'Italie par exemple, tebɣa ad d-tas ad tɛiwen Lezzayer, les chacals algériens, sans cœur ni foi, ni foi ni cœur, n'ont même pas osé répondre. Marseille, l'Algérie a refusé complètement l'aide de Marseille. L'Algérie a refusé complètement l'aide du Maroc. Donc, anwi d aɛdaw-nneɣ? D adabu amesbaṭli, d les Algériens i d iɛdawen-nneɣ. Aql-aɣ nettwaḥqer, lameɛna ass-a fell-i, azekka fell-ak. Ddunit wellah ar teddawar, teddawar yerna mliḥ. D acu kan, ilaq ur ntettu ara, ur ntettu ara ayagi iḍerrun akka. Ur ilaq ara ad t-nettu. Ay atmaten, akal n tmurt taqbaylit. Ɛeddan-d les Romains, ččan deg-s. Ama d lexrif, ama d zzit, ama d azemmur, ur tt-sserɣen ara. Ɛeddan-d ar tmurt taqbaylit les Byzantins, les Carthaginois, les Vandales, les Juifs. Ulac lǧens ur nɛedda ara di tmurt taqbaylit. Ɛuzzen akk la nature, ils n'ont jamais brûlé. Alufan d yiwet n ttejra. Ɛeddan Iṛumyen, sserɣen-aɣ kra n tzemrin, par vengeance, avec l'intermédiaire iḥerkiyen n Waɛraben, avec l'intermédiaire n wigi akka yeṭṭfen akka tura leḥkem. Nuni d'ailleurs i ɣen-ittawin, nuni sen-ttmalen iberdan di tmurt taqbaylit, meɛna ur xdimen ara lkarita-agi xedmen iɛerbuben-agi d yinselmen-agi i ɣ-d-wwin akka, i ɣ-d-snulfan, i d-ilulen d 62 ar ass-agi. Ittuɣaḍ lḥal mi ara twaliḍ aṭas n tyemmatin i yewwḍen anda ara naweḍ, aṭas n les jeunes de 27 ans, 26 ans, 40 ans, tečča-ten tmes. Aṭas i yerɣan, atna di sbiṭar, troisième degré quand même, neɣ deuxième degré, akken yebɣu yili d timerɣiwt. Timerɣiwt d timerɣiwt. Qerriḥ diddi. Ahan kan d kunwi jerrbet akk. Ma teǧǧeḍ akka taɣenǧawt akka rrif ufornu, rrif la cuisinière, neɣ acu ma tt-id-ddmeḍ terɣa, ad tt-tḍeggreḍ, ad twalim am tura, mi ara yerɣ uksum-ik, neɣ ma yerɣ uglim-ik, neɣ ma terɣa lǧessa-k. Donc, ay Iqbayliyen, ass-agi, nniɣ-awen-id déjà, ɛasset iman-nwen mliḥ. Acḥal ayagi nettberriḥ, les bâches à eau, les citernes n waman, xedmet ixemǧan deg umadaɣ, xedmet des grands, ur ẓriɣ ara acuɣer neggumma. Leɛtab-nni ara nefk, ad neɣz. Amek ara s-nsemmi tura, ccɣel la piscine, quoi. Abɛaḍ imerjan ad s-nessu lbac n plastique. Cukkteɣ d winna ur yesɛi ara leɛtab aṭas par rapport ar leɛtab n tura, l'asphyxie, la chaleur, times, ur tezmireḍ ad tessexsiḍ, acu, c'est un monstre. Ur tezmireḍ ara ad tqableḍ. Mačči d kra i tettqabal. D ṣṣeḥ, ur s-qqaret ara nekkni aql-aɣ bien. On n'est pas bien. Ma ur tellim ara bien, on n'est pas bien. Twalam acḥal nefreḥ asmi tferḥem? Twalam acḥal nezha asmi tezham? Mi twalam acḥal neqreḥ ulawen-nneɣ imi tettwaqerḥem? Twalam acḥal nenṭer imi tenṭerrem? Twalam acḥal nelluẓ? Wellah ma nsett, waḥeq Rebbi ay atmaten, ar tettarraɣ kan i tissit. Ma tezmer ay tebleɛ tleqqimt lqut. Ar kra n wayen ara tuciɣ, d aneqqab kan akka ccɣel tyaziḍt. Ad neqbeɣ, ad kkreɣ, ad d-mmektiɣ, ma twaliḍ ulli mmutent, ttjur mmutent, ma twaliḍ tamurt taqbaylit truḥ tekfa, ma twaliḍ les jeunes msakit, quelle récompense i sen-tefka ddewla? Des jeunes, tefka-yasen-id un cadeau deg unebdu. Timura nniḍen ttaken-asen les cadeaux, les vacances. Et les jeunes, ttaken-asen isurdiyen. J'ai un fils qui a eu son bac. Ils ont mis 6000 euros à sa disposition. 6000 euros à sa disposition. Ad s-tixdem ayen i s-iɛeǧben. C'est catastrophique. U yerna aql-aɣ d iberraniyen dagi. On n'est pas français, on est kabyle. Tamurt-nneɣ nekkni d acu d-tettak i warrac-nneɣ? Times, lḥebs, lhemm, asexlaɛ, lmizirya. Tettɣaḍ lḥal ay atmaten. Tura ahan acu d-isnulfa Monsieur Tebboune, ixdem la réunion avec Meǧles Laɛla à Facebook. Au lieu ad xedmen les réunions ad d-aɣen le matériel swayes ara avansin timura, tamurt-nsen, ad xemmen, ad meyyzen amek ara kksen lmizirya, amek ara kksen chômage, ara yettxemmimen Lmeǧles Laɛla, ara yettxemmim ɣef Facebook, ad kontaktin Facebook bac ur nhedder ara, ur nxeddem ara les lives. Aruḥ wwet-as ad tekker tura. Ay d la faute-nneɣ adrugi yeddan ad yeḥkem. Ah, aqjun yeddan, rmak d arraw n teqjunt akk, kif kif-iten akk. Ah, medden xeddmen leḥwayeǧ yelhan, wigi ad ttxemmimen ar leḥwayeǧ n diri. D aya kan i d projet-nsen. Bac ad gardin ikersiwen, nɛel bu kersiw, a minna, a winnat. Yerna tettxelliṣem, ah. Tettwalam akk amek xellṣen akk ugad ixedmen lmal i tmurt taqbaylit, u mazal tugim ad tceɛfem. Tikkelt-agi leɛnaya n teqbaylit ad ken-tewwet tiyita-nni taqerḥant, yerna ad twalim. Parce que la Kabylie aql-aken-id, ad ken-tettmenasi tura. Taqbaylit ad d-terr ttaṛ. Yerna wen-d-iniɣ, tamurt taqbaylit ad d-terr ttaṛ, ad d-terr ttaṛ. Prenez ça comme vous voulez. Ḥaca ttaṛ ara d-yuɣalen. U ttaṛ yuɛer mliḥ mliḥ. Yuɛer. Nekk ad sen-d-iniɣ kan akk Iqbayliyen-nni izigzagin akk acḥal ayagi ad d-qeɛden iman-nsen, ad muqlen belli ulac wi ten-iḥemmlen. Ay k-iḥemmlen ala Aqbayli. Kečč d Aqbayli, iḥemmel-ik Uqbayli. D aya. Ulac wi k-iḥemmlen a gma. Ad nettwali-ten. Nettwali-ten di Facebook. Amek ferḥen. Surtout inselmen. S-qqaren-d Rebbi ten-id-iqussen. Zwaf. Quss-aɣ-d Rebbi parce que nettelbirra. Bon, beɛd ccwa ihi. Inɛel ddin n Rebbi, n Rebbi-inek. Ma tesɛiḍ Ṛebbi, ma yesɛa Ṛebbi, nekk Ṛebbi diɣ, ad t-nɛeddi Ṛebbi-ines. Ma akka ara tfehmem. Ad txedmeḍ lḥaǧa kečč. Ad truḥ ad tesserɣeḍ times kečč, ad tesserɣeḍ axxam n yiwen kečč, après d Ṛebbi i t-id-iqusen. Ṛebbi ur d-iṣubb ara ad yesserɣ. Ṛebbi ur d-iṣubb ara ad yesserɣ. Ṛebbi ur d-ineqq ara lɛibad-is. Jamais iṣubb-d ineɣ abɛaḍ. Ḥaca ayen txedmem kunwi. Ad ɣ-tettkellixem sya u sya. Ulac ajungli, tura yekfa. Ajungli yekfa. Tanemmirt-nwen arkelli. Nekkini ad hduɣ la coupe agi i d-tewwi la JSK akk i twaculin tiqbayliyin yenṭerren. I nutni kan i d-tewwi ad tt-nehdu. Ilaq ad nkemmel. Nekkini ad weṣṣiɣ ugad yeskelfen akk s lecɣal-agi, nekkini xaṭini. Ad weṣṣiɣ wigi ixeddmen akk les cagnottes, ken-ihdu Rebbi. Ili-ken vraiment strict, direct, parce que ayen txedmeḍ ad txellṣeḍ. Ma teččiḍ duru di la cagnotte, aql-i nniɣ-ak-id, ad k-ččen yemma-k, ad k-ččen baba-k, ad k-ččen mmi-k, ad k-ččen weltma-k, ur ẓriḍ ansi ay d-tekk tiyita. Taqbaylit tesɛa ddeɛwessu, ḥadret iman-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥemmleɣ tamurt-iw. Ḥemmleɣ tamurt taqbaylit. Aḥuddu aḥunu fell-awen.